Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ikhwatu iman, keluarga besar PC Persis Katapang yang sama-sama mengharapkan ridho serta pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi menjelang siang ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mempertemukan kita di tempat ini, dan saya cukup terkejut karena biasanya kita mengaji di ruang-ruang yang lebih luas, tapi tadi saya melihat harus masuk gang. Saya tidak punya ekspektasi jamaahnya sebanyak ini, tapi ternyata jamaahnya banyak, dari ujung sampai ke ujung penuh, di setiap lorong penuh. Oleh karena itu mudah-mudahan dengan kehadirannya kita di tempat ini, maka tempat ini diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya juga bahagia sekali hadir di tempat ini karena pemandangannya dahsyat. Saya paham Ustadz Hilman itu mungkin takut tidak kebagian, makanya saya disuruh pulang dulu. Tidak apa-apa ya. Insya Allah, Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Dan hari ini saya mohon maaf sekali, di flyer saya direncanakan datang pukul 6, tapi saya sudah menginformasikan sejak awal saya akan hadir pukul setengah 7, karena pagi tadi saya harus mengaji dulu di Batu Nunggal Indah, lalu kemudian saya sekarang mengaji di tempat ini. Dari sini saya ke Andir, Bale Endah, dari situ lalu kemudian ke Cimaung. Saya mohon doa betul, mudah-mudahan saya sehat, dilindungi oleh Allah, dan mudah-mudahan diistiqomahkan di dalam jalan kebaikan dan kebenaran. Saya juga mohon doa wabil khusus dari para sepuh, para bini sepuh. Mudah-mudahan saya yang penuh dengan kekhilafan, kealfaan dan dosa ini senantiasa dijauhkan dari fitnah dunia, juga fitnah nanti di akhirat kelak. Ikhwatu iman yang saya muliakan, pagi hari ini kita semua hadir di tempat ini untuk kembali melaksanakan taklim. Izinkan saya mengingatkan bahwa niat taklim itu harus lurus. Hal yang paling sederhana yang sering saya sampaikan, niat taklim mah tong hoyong pinter. Margi upami hoyong pinter, ibu bapak stres. Karena dari wajah-wajahnya saya tahu banyak yang ngajinya tiap minggu, ari pinter teu nambah. Ada ibu-ibu ditanya, mah hari tadi Ustadz Tatan ngabahas naon? Ah pokona mah rame. Ngobrol ke naon? Rambutan. Oleh karena itu saya sering bilang, ngaji itu cukup deh kita datang untuk menunjukkan kepada Allah, nun Gusti abdi mah hoyong kenging ridho ti Gusti. Cukup itu. Ikhwatu iman yang saya muliakan, sebagaimana yang sudah kita fahami dan kita ketahui bersama, insya Allah sebentar lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Dewan Hisab dan Ru'yah sudah memberikan pengumuman melalui pimpinan Pusat Persatuan Islam bahwa Ramadan akan kita jelang pada tanggal 1 Ramadan bertepatan dengan tanggal 1 Maret. Tugas kita hanyalah sam'an wa ta'atan. Kita mendengar lalu kemudian kita taat. Dan oleh sebab itu pula kita harus berdoa kepada Allah, mudah-mudahan usia kita
disampaikan ke bulan suci Ramadan. Ibu dan bapak yang saya muliakan, Ramadan ini saking spesialnya di dalam ajaran agama Islam, maka Ramadan ini adalah bulan dengan begitu banyak predikat. Yang pertama, Ramadan itu disebut sebagai Syahrus Syiyam, bulan ketika kita diminta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bulan ketika kita diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk melaksanakan ibadah saum. Perintahnya begitu tegas. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah wajibkan saum kepada kita sebagaimana Allah mewajibkan ibadah serupa kepada umat sebelum kita, agar kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Kenapa kita harus jadi orang-orang yang bertakwa? Karena di dalam Al-Quran ada kalimat walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardh. Biar negeri ini diberkahi, biar Indonesia itu betul-betul jadi Indonesia emas 2045, bukan jadi Indonesia cemas 2045. Ikhwatu iman yang saya muliakan, yang menarik ibu dan bapak, ketika Allah mempergunakan kosakata kutiba di dalam Al-Quran untuk menunjukkan kewajiban pelaksanaan ibadah saum. Kenapa saya katakan menarik? Karena sebetulnya Allah bisa saja mempergunakan variasi kata wajib atau fardu, tapi Allah mempergunakan kosakata kutiba yang semakna dengan menulis. Menulis itu artinya kreasi manusia, tindakan kreatif manusia, menghubungkan huruf dengan huruf menjadi kata, kata dengan kata menjadi kalimat, kalimat dengan kalimat menjadi paragraf, paragraf dengan paragraf menjadi sebuah wacana yang utuh. Jadi kalau kita bicara tentang kewajiban ibadah saum melalui kosakata kutiba, Allah itu hendak memberikan pesan bahwa seluruh amal kebaikan kita yang ada di dalam bulan suci Ramadan itu harus tersambung kepada amalan-amalan yang harus kita lakukan juga di luar bulan suci Ramadan. Saya kasih contoh. Ibu bapak di sini saya yakin betul rajin taraweh, osok karena taraweh. Guru-guru orang parantos minutur ka urang sadayana nu disebat taraweh teh sami sareng qiyamul lail, namun dilaksanakeunana dina sasi Ramadan. Janten qiyam Ramadan anu ku urang dimaknai sebagai tarawih, di bulan biasa disebat tahajud. Pertanyaannya sederhana, ai urang rajin taraweh di bulan Ramadan sae, namun kumaha tahajud urang di luar bulan suci Ramadan. Ibu-ibu di tempat ieu ya Allah sarolehah di bulan Ramadan mah. Ya Allah eta lamun aya nu ngagosip di bulan Ramadan pasti siang mani langsung nyala alertnya itu, warningnya itu, peringatannya itu. Cek apal teh si ece itu langsung ke cicing puasa. Tapi penting, bener penting. Oh gitu, nggak satu engke beres buka. Padahal ngegibah itu baik di bulan Ramadan maupun di luar bulan suci Ramadan, baik ketika kita melaksanakan saum maupun di luar saum, sama tercelaknya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan seneng ngobrolin kekurangan orang. Saya diajarkan oleh guru-guru saya,
Kalau saya berjumpa dengan piring dan gelas yang kotor, lain dibabetkeun tapi dikumah. Ya. Jadi kalau kita ngelihat sesuatu yang kotor, sesuatu yang tak nyaman untuk ditatap dan dilihat, bersihkan. Bukan kemudian dibuang. Tak terbayang ibu bapak, kalau setiap kita makan, piring kita kotor, gelas kita kotor, lalu kemudian kita membuangnya. Tong dipijen, bersih. Ada orang-orang di sekeliling kita, bahkan termasuk saya, itu pernah melakukan dosa. Bahkan mungkin sampai hari ini masih gemar melakukan kekhilafan dan kealfaan. Kalau kemudian kita mengetahui hal itu, maka kewajiban dari Islam bukan menghakimi, bukan menjustifikasi, bukan menegasikan, bukan menjauhinya, tapi justru di dalam Islam kita harus mendekat pada dirinya, lalu ditumbuhkanlah semangat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sok sing balakeun dari dina pangaosan mah balakeun ulah sok ngangongan geus we titik eta teh teu balakeun. Ya Allah, cobi kalau kita sedang ngaji, kita itu berlapang-lapang di majelis karena ada dalilnya. Tadi tes Ustaz Hilman teh kapayun Pak geser sakedi. Kita mau berbagi ruang di jalan, kita mau nggak berbagi ruang dengan orang. Aya batur anu rusuh nyusul urang teu kudu panah. Dia malah langsung ke goblok. Udah gua aing, padahal itu motor nanti 350 cc, kurang 110, beak gas ge kalah ka modar motor. Udah aja gini, sat batur teh heula, urang teh ge alhamdulillah sing salamet. Rupina eta teh tos teu kiat hoyong ka hampa. Ikhwatu iman yang saya muliakan, saya nggak paham kenapa Laz Persis, ini kritik internal biar kita waras bareng-bareng, kenapa Laz Persis pemerolehan zakat, infak, sedekah dan wakafnya berlipat-lipat jauh lebih banyak di bulan Ramadan ketimbang di luar bulan suci Ramadan. Padahal kontribusi zakat fitrah pada pemerolehan zakat, infak, sedekah dan wakaf itu tidak terlalu signifikan. Alasannya cuma satu, karena banyak jamaah diajarin untuk berpikir pahala secara matematis. Sabab aya dalil kieu amalan sunnah di bulan Ramadan dihitung amalan wajib. Pahala dilipat gandakan. Ayat tatangga teu bisa dahar di bulan Sa'ban antep. Engkewe nungguan Ramadan, ame pahalana berlipat ganda. Cek tatangga nu teu boga dahar teh nya atuh atos we wios abdi mah pae. Banyak rumah-rumah yatim yang di bulan ini mereka itu jadwalnya sudah full buat Ramadan. Dari mulai lembaga pemerintah sampai lembaga swasta, perusahaan-perusahaan sudah ngundang mereka untuk buka saum bersama. Nanti di bulan Ramadan ada banyak para agnia, orang-orang yang dilebihkan hartanya. Mereka lalu kemudian berkirim baju sekolah, tas sekolah, sepatu dan kebutuhan lainnya. Dikirimin rumah-rumah yatim itu makanan dan minuman yang banyak. Tapi di bulan lain tidak ada yang melakukan hal serupa. Bagi saya itu jahat. Kenapa jahat? Karena seolah-olah anak-anak itu diminta untuk makan terus-terusan di bulan Ramadan,
lalu disuruh berpuasa selama 11 bulan. Maka saya minta kalau di Ramadan urang berehan, di luar bulan Ramadan dia urang teh kedah berehan. Ya. Sok busing bahagia ya. Lamun ngaus nyanak bala-bala, nyanak cireng, nyanak permen, keluarkeun tina kantong. Bagikeun kanu payuneun pengkeren palih katuhu palih kenca tong dituna tepikeun ka saleehna dina tas. Bapak-bapak lamun gaduh rokok, Pak, rokok teh panyakit. Cik bagikeun. Kacida panyakit wae teu dibagikeun komo pahala. Anu nuna rokokna dina calana cirining kurang takwa anu keprok cirining osok menta. Cik atuh udun teh modal teh lain ngan ukur mulut jeung paru-paru ulungkul. Lalu kemudian apa yang diwajibkan saum? Apa itu saum? Saum itu ibadah menahan diri. Nahan saum. Menahan diri dari apa? Menahan diri dari lapar, haus, dan hal-hal apa saja yang bisa membatalkan saum. Konklusinya, simpulannya, ibadah saum itu Bapak Ibu mohon diperhatikan adalah ibadah ketika Allah menyuruh kita menjaga jarak yang cukup dengan dunia. Tong resep teuing kadunya teh, tong resep teuing. Bapak Ibu cinta nggak sama pasangannya? Cinta. Cinta tuh? Nah itu repeh wae sih kalau diparaksa kau. Cinta tuh? Kaci tuh cinta? Kaci, mangga. Ngantong kaleuwih teuing. Maka ieu masih ganuh heueuh cintaku padamu sehidup semati. Pret. Moal aya cinta sehidup semati. Dikubur sarang mati. Pamajikanana maot mah lalaki mah kawin deui. Tapi kabar baiknya apa Bu? Kabar baiknya gini. Hasil riset kesehatan Kementerian Kesehatan Republik Indonesia menunjukkan angka harapan hidup di Indonesia laki-laki 69 tahun, perempuan 74 tahun. Jadi insya Allah lebih panjang usia perempuan. Makanya jumlah janda lebih banyak ketimbang jumlah muda. Namun eta nu keprok. Sigana teh ti PDIP-nya. Oh bukan, itu mah PJIP, Partai Janda Indonesia Perjuangan. Ide mah duda. Allah. Kita lanjutkan. Nahan diri. Saya cinta sama istri saya. Saya senang hidup dengan istri saya dan anak saya. Tapi saya juga diajarkan sama Allah, saya itu nggak mungkin hidup selamanya. Istri saya nggak mungkin hidup selamanya. Suatu saat kami akan saling meninggalkan. Makanya jangan terlalu cinta, biasa saja. Saha nu moal ninggalkeun urang mung hiji nyaeta Allah. Allah tuh nggak bakalan ninggalin kita. Kita lagi miskin, Allah ada. Kita lagi kaya, Allah ada. Kita lagi suka, Allah ada. Kita lagi duka, Allah ada. Kita lagi digemari dan disukai banyak orang, Allah ada. Kita sudah dinegasikan, dinistakan, dihinakan, dijauhi oleh seluruh umat manusia, Allah tetap ada. Sebagaimana Allah ada mendampingi Nabi Ayub ketika beliau sakit. Teka mana-mana Allah Ma'ayat. Maka saya minta betul, saya mohon betul.
Tolong ya, bagi Anda atau mungkin bagi kita termasuk saya yang sudah mulai kehilangan getaran ketika Allah manggil kita lewat azan, mari kita melakukan tazkiyatun nafs. Lamun ngadangu azan lohor, asar, maghrib, isya, subuh, tos teu aya getaran saeutik-eutik aja, cirining urang teh bermasalah. Coba tanya, kapan kita kangen sama Allah? Jangan-jangan kesombongan kita lah yang kemudian membuat kita menapikan kerinduan kita pada Allah. Urang sujud nyuuh iraha terakhir, dugikeun ka ngalemereh cisoca. Nah kudu urang taripu heula karak bisa siga kitu. Ikhwatu iman yang saya muliakan, kenapa harus saum? Agar kita jadi orang bertakwa. Dan sebelum saum itu diwajibkan kepada kita, ada banyak orang-orang tertentu, pribadi-pribadi tertentu, termasuk umat tertentu yang diwajibkan ibadah untuk menahan diri. Contoh, ayah Siti Maryam. Siti Maryam itu diminta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk beribadah, dan ibadahnya menahan diri. Bayangkan Siti Maryam dimintanya itu untuk puasa bicara, padahal kondisinya memaksa Siti Maryam untuk bicara. Siti Maryam itu dihujat, dinistakan sebagai orang yang kemudian konon katanya terjaga, calikna di mihrab masjid, tatapina anjeuna gaduh murang kalih teu bapaan. Ganeng eta teh. Goblok ieu jelema teh ngajedog di tempat ibadah tapi boga budak bapaan. Siga nu heueuh jelema ieu teh soleh, tapi geuningan siga kieu. Apa yang dilakukan oleh Siti Maryam? Siti Maryam pengen menjawab tuduhan-tuduhan itu, tapi kata Allah diam. Dan Siti Maryam diam, membiarkan fitnah menggejala luar biasa seperti air bah, tapi dia tetap bertahan ketika air bah itu menghujam dirinya. Dan pada akhirnya Allah menolong Siti Maryam lewat perkataan putranya, yakni Nabi Isa alaihissalam. Ketika orang bertanya, saha bapa maneh? Lalu kemudian Nabi Isa menjawab, ana Abdullah, aku itu adalah hamba Allah. Catat, sanes murang kali Allah, bukan anak Tuhan Isa itu, tapi dia adalah hambanya Tuhan. Matakna nu ngayakini Isa anak Tuhan mah Nasrani hirupna tenang. Kunaon Nasrani hirupna tenang? Sabab boga orang dalam, Bapak kami di surga. Urang tuh bisa bos ribu. Gitu. Tolong Pak, Bu, jaga. Kalau Allah nyuruh kita saum-saum, makanya saya belajar dari peristiwa Siti Maryam ini, kalau suatu saat ada informasi tertentu yang berbau fitnah dan menjelekkan kita, ternyata dalam beberapa hal dijawab ge kalah kabekigannya. Kadang dalam beberapa hal kita cukup diam. Malihan maaf dimasuk ieu, lamun aya nu ngobrolkeun goreng, pandugikeun kanu ngobrolkeun sim kuring. Sim kuring teh leuwih goreng daripada nu diobrolkeun. Tekedah ngawal. Aya nu ngobrolkeun, apal teh Ustaz Hilman? Kunaon? Ustaz Hilman teh kaset. Ustaz Hilman teh repeh Ustaz. Teu kudu dijawab fitnah nu kitu teh. Da Ustaz Hilman mah saur sasalage teu kaset manis aja. Aing mending ngobrol gitu daripada teu bisa balik. Oke, kita lanjut. Jadi pertama itu Syahrus ya.
Dan kabar bahagianya, bersyukurlah kita orang Indonesia yang tinggal dengan garis khatulistiwa, karena dengan tinggal di garis khatulistiwa iklim kita tropis, dan karena iklim kita tropis kita hanya punya 2 musim, hujan dan tidak hujan. Dan karena itu pula siang dan malam kita relatively konstan, maka saum kita hanya sekitar 13 jam. Contoh, sekarang negara-negara tertentu itu musim dingin. Mohon doa ya, ini mohon doa betul. Insya Allah tanggal 13 sampai 19 saya ditemani istri ada tugas ngaji ke Tokyo, Nagano, dan Niigata ke Jepang. Nanti 1 Maret Jepang itu masih musimnya agak dingin. Karena dingin siangnya itu cepat. Orang kalau saum di musim dingin, apalagi di puncak musim dingin seperti Desember atau Januari, itu bisa orang saum itu subuhnya pukul 7:30, maghribnya bisa pukul 3:30. Tapi kalau di musim panas, negara-negara seperti Finlandia, Oslo, Norwegia, mereka bisa saum subuhnya pukul 1:30, maghribnya pukul 11 malam. Hampir 22-23 jam. Mata tong lah make teuing mimpi jeung boga cita-cita hayang cicing di Eropa. Nu aman nu nyaman mah calik mah di Katapang. Mantap. Coba di ditu mah teu aya bala-bala, di dieu mah bala-bala. Bahkan saking kucintana masyarakat Katapang kana bala-bala, ieu kritikna ya, ieu kritikna. Kadang korma nu jadi sunnah eleh ku bala-bala. Make aya ustad nu wani kieu, tapi tad ke heula cenah boa Rasul ge mun cicing di Katapang maresep kana bala-bala. Edan cetean. Nah makanya kita bersyukur. Oleh karena itu nurus tunyum, lamun ayah budak pemuda Persis saum nang ukur di Katapang 13 jam tapi saurna 3 kali. Oh kan dijawab ngarah kuat yang saya kila-kilan gitu ya. Kadang Bupah tengah bisa nih simkuring kabungkur diajar abatasa teh ditasi. Ya Allah eta Pak Bu, upami lebet sasi Ramadan simkuring sareng santri nusanes duka kumaha jadi resep memperbaiki wudhu teh, memperbaharui wudhu teh, menjaga wudhu teh jadi resep. Jam 10 buru-buru kacai wudhu deui jeung luar biasa tiap beres wudhu teh alhamdulillah seger. Sabab nu diasupkeun 10 mili keluar 8,5. Tapi eta mah panbudak wajah. Punten upami para sepuh ini sepuh siga kitu kan ngisiengkeun. Aki di mana jam 10? Wudu. Meh naon? Seger. Salat duha aki henteu. Tuluy rek naon wudu. Nah, ini saum. Yang kedua, Ramadan itu syahrul Quran. Di dalam ayatnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Ramadan itu bulan diturunkannya Quran. Iraha di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar iraha di etangan malam-malam ganjil dari mulai tanggal 20 sampai tanggal 30. Tapi di Republik ini dipercaya nuzulul Quran itu 17 Ramadan. Kenapa ada perbedaan semacam itu? Maka ada beberapa ulama yang punya pandangan Al-Quran secara utuh
turun di Lailatul Qadar, tapi turun secara gradual, diawali dengan kalimat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq pada tanggal 17 Ramadan. Wallahu a'lam bishawab. Nanti silahkan tanya pada masyaikh kita dari Dewan Hizbah terkait hal ini. Ikhwatu iman yang saya muliakan, karena kita tahu Al-Quran itu turun di bulan Ramadan, maka saya minta betul Ramadan itu betul-betul dijadikan tempat bagi kita untuk menjadi pembelajar, untuk menjadi sahabat, bahkan pecinta Al-Quran. Sok sing caket karena Quran. Tadi malam kami berkumpul maca Quran 10 ayat ewan. Beres gitu muka kitabnya ini Tajul Arus, salah satu dari sekian banyak masterpiece yang ditulis oleh Ibnu Athaillah. Jadi puntennya simkuring teh sok ditaruh Ustad Yuswa sabaraha patilu Ustad aya cita-cita anu teu acan kahontal taraosan mah aringan saukur dunya mah atos bojo tos aya, murang kali tos aya, tempat ngiuhan tos aya, tempat kanggo angkat-angkatan moda transportasi tos aya, kahaji atos, nguriling dunia eukeut. Naon atuh Ustaz anu teu acan kahontangan ukur hiji maot jeung lebet kana surga. Kalau usia Rasul 63 tahun, saya ingatkan, berarti Anda yang usianya sekarang 32 tahun, Anda itu sekarang lagi nggak berangkat kemana-mana. Anda itu sekarang harus bersiap buat pulang. Satengah jalan hirup tos beres, akhirnya mah tinggal ulah ieu mah yuswa 50, 60, 70 tahun, tapi syahwat kadunya masih ngagedur. Ustaz abdi teh RT geus, tapi RW teu kapilih wae. Pokona mah abdi mah hayang gaspol. Erek oke gas pokona mah. Gas nerek aya rek oke gas abdi. Bari eta teh umur 81 tahun. Keun atuh bagian ngora. Saya sesekali ada yang goda Ustad atau jadi anggota dewa. Cetetong boro anggota dewa 23 tahun saya sudah jadi ketua dewan kemakmuran masjid. Dengan perolehan suara 79 memilih saya, 1 memilih orang lain, sudah menang. Tak jadi bupati teu kudu. Dan nikmatnya jadi bupati maka keluar tina mobil, dihormat, disasalaman, diantarkan ku polisi, ku ringgit ngeus, turun tina mobil, assalamualaikum, sasalaman, diantarkan ku brigade Persis. Dan jujur, cukuplah saya, nu pinter nu sanes masuk jadi bupati. Da penting ya tadi ngan kuring mah eueuh potongan geus we jadi kieu ya nemenin ibu-ibu tanu karieu ya ngaturan nu karieu we urang aya mah tenang hati teh ningali rambutan teuing dibere teuing naon. Nah, apa fungsi Quran? Di bulan Ramadan itu saya meminta dan memohon Al-Quran itu nggak cukup buat dibaca. Saya pengen Al-Quran itu diinternalisasi dalam kehidupan kita menjadi hudan, bayan, dan furqan. Jadikan Al-Quran itu petunjuk pituduh.
Tadi saya beres ngaji di Batu Nunggal. Ustadz Hilman malam-malam berkirim pesan ke saya, Ustadz, iya kamu enjing, dikirim syarwah. Saya lalu kemudian tadi membuka Google Map saya, tek, disambungkan ke mobil saya, muncul di peta mobil saya. Saya bilang ke driver saya, ke teman saya yang suka nyupirin saya, ai sok tuturkeun jalan eta, sangkan urang nepi ka tujuan. Nyampe ke sini salamet kunaon, milu kana petunjuk. Sekarang saya nggak ngerti kalau ada orang lalu kemudian dia pengen masuk ke dalam surga tapi ia nggak pernah buka Al-Quran. Dan saya harus jawab dengan jujur, tong boro jamaah sim kuring ke kadang hoream buka Quran. Tengah bisa nih. Saya itu nggak pengen disebut Ustadz Tatan berarti rajin baca Quran. Saya sering ngobrol setiap saya ngaji, bukan berarti kalau saya menyampaikan ilmu kepada ibu dan bapak, menyampaikan informasi kepada ibu dan bapak, saya ini sudah jauh lebih baik ketimbang ibu dan bapak. Enggak. Para pini sepuh di sini sholatnya lebih rajin, lebih khusyuk, lebih dekat dengan Allah, lebih zuhud terhadap dunia. Yang mungkin hal itu tidak ada pada diri saya. Matakna hirup mak itu, orang mah saling mengingatkan dalam kebaikan dan kebenaran. Pada dan simpuling mah diundang ngaji kepada seorang anak tarik bungkul. Nah, jadiin petunjuk. Ya, contoh. Ada orang dari Katapang hoyong ke Masjid Al-Jabbar, nyewa angkot. Ketinggalinnya nusap nyewa angkot langsung saruri jalan. Ngeng angkotnya maju ka jalan Katapang, kaditu set arah Kopo, ti Kopo teh lebet ka tol. Pas lebet ka pintu tol teh, cek ibu-ibu teh kieu, da ibu mah pakai Google Maps, pakai petunjuk. Pas supir kakencak. Ai supir murut kalah kamengkol kakak tuku keluar di Kota Baru Parahyangan, lurus terus di kanan aya Masjid Al-Irsyad. Dengan gagah dia mengatakan, ibu-ibu alhamdulillah tos dugi di Al-Jabbar. Cek ibu-ibu teh iya mah Al-Irsyad. Cek pas supirnya pan sarua masjid aya nu sok itu aya sami siga jalmi lebet ka tol Kopo hoyong ka Jakarta, batur maka kanan ieu ka kenca nepi ka Cirebon, lalu kemudian dia mengklaim saya sudah sampai di Jakarta karena Jakarta itu cirinya dekat dengan pantai, udaranya panas, ada gedung yang tinggi. Padahal eta teh Cirebon. Naon bedana jeung nu kieu? Punten, perhatos teh. Ada orang gak pernah sholat, jauh dari Quran, gak pernah jadi sahabat Quran, tapi hidupnya baik-baik saja. Istrinya setia, istrinya baik, anak-anaknya tumbuh menjadi generasi berprestasi. Duitnya selalu cukup, padahal tara sholat. Lalu si bapak mengklaim, hidup orang mah pinuh ku barokah. Padahal teh sadar eta teh di istidroj. Matakna tong babari seraban. Si eta mah dibarokahan si dana hirupna ya Allah. Si eta mah Gusti teuing umrohna ge saminggu sakali. Ustaz Dede kamu kayak jadi kerum Ustaz Dede mah. Ustaz Dede mah kerum berarti ari eta teh bener kitu cenah aya nu umroh saminggu sakali aya. Urang mana urang ditu. Urang Mekah masa minggu sakali bisa. Atau orang Indonesia yang punya jet pribadi, kan penerbangannya cuma 8 jam. Set 8 jam di ditu ngan ukur umroh 3 jam, uih deui.
Ngukur 2 dinten beres umroh. Kunaon urang kudu salapan 12 poe, pan urang mah ka ditu lagi meureun saumur hirup teh sakali, piraku di ditu ngukur 3 jam. Sim kuring sok jajabnya sekali-kali sok arahan anu haji atau nabi umroh. Anu pertama kali mah komo anu haji tapi teu acan umroh. Ningali Ka'bah acan, ya Allah, pas ningali Ka'bah teh kieu. Bu ngadoa kalah kacurucu itu saja. Bu kunaon? Nu sanes mah aya nu jawabanna teu leres. Kalah heula Ustaz, ieu teh sim kuring teh son. Tapi aya oge jamaah nu luruskeun kunaon bu ceurik poho doa. Aing merek sedih teh jadi. Jadi malikeun Aisyah teh manasik teh 23 kali. Nu aya nyok Ka'bah wae teh nyaho. Gitu. Jadi gunakan Al-Quran itu sebagai petunjuk, baca ya. Yang kedua bayan, Al-Quran itu penjelas. Di bulan Ramadan jadikan Al-Quran sebagai penjelas dalam kehidupan kita. Saya sering bilang, kalau kita melakukan pendekatan secara biologi, kita ditanya, ibu murang kali saha pun dia. Yang ibu murang kali nasaha eyang atau napi nin murang kali nasaha uyut murang kali nasaha bau murang kali nasaha janggaware murang kali nasaha terus tapi kan kak urang teu eureun teu bisa ngajawab deh. Kenapa nggak bisa jawab lagi? Karena pendekatannya biologi. Tapi kalau pendekatannya Quran, kita dari mana dan kemana jelas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita berasal dari Allah dan kita pasti pulang menuju Allah. Urang teh bakal uwi. Ya. Kamari-kamari simkuring dina pekan ieu seueur pisan tu dina persis.or.id berita tentang orang wafat. Urang teh sok ningali kanya dina grup WA. Teras ku urang teh didoakeun Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' man khalaq. Engke mah beureun urang aya dina foto eta. Jama urang mah bisa ngadoakeun geus eueuh dina grup. Geus teh nyekel handphone. Pandreuwas atuh. Ongkoh nu maotna ditulis tapi mirungna doa, hatur nuhun amin. Kayak jawab berarti kalah kacapri komo nuhun kang aduh dibantingan pun ya Allah so urang teh ti Allah dina kaayaan bersih mulih ka Allah kedah dina kaayaan bersih di Allah nanti bersih ulin ge bersih siga budak lamun ulin baheula ka serang suku jadi kotor kulit takutan balik ka imah bebersih kolot nantinya deudeuh urangnya kedah gitu urang teh Allah diterbitkeun bersih manya uih kotor pulanglah dalam keadaan bersih pulanglah dalam keadaan jiwa yang tenang ya. Berikutnya furqan jadikan pembeda ya aku apapun dalam hidup itu ada pilihan. Meskipun saya akui dengan jujur saya sendiri kadang salah dalam memilih. Saya pernah melakukan pilihan-pilihan yang salah dan kemudian karena pilihan yang salah itu bahkan mohon maaf sekali ya, itu berefek pada kehidupan kita hari ini. Menghantui kehidupan kita hari ini. Jadi jangan dikira para ustadz itu nggak pernah melakukan pilihan yang salah. Pernah dalam hidup. Nu paling enteng maki, nu paling enteng. Setengah opat ngadangukeun adzan awal. Kan kita punya pilihan, bade buga, tahajud, atanapi bade narik selimut. Kan kadang kita narik selimut. Pilihan salah.
pabeberang teh ya Allah tiba-tiba jadi betul kurang kesok ras gitu buah-buah itu pedah tadi itu udah hanya kaldu hanya. Nah makanya saya minta betul tolong jaga diri kita dengan Quran agar Al-Quran jadi furqan. Orang milih pamimpin kunaon orang milih si ieu teu milih si itu patokannya itu harusnya Quran. Karena kalau bukan patokannya Quran kadang mata kita itu terbatas, penglihatan kita itu terbatas. Kan orang sok ieu kadang banyak kunaon milih si eta kaset, kunaon milih si eta bajuna boda sederhana, kunaon milih si eta enakeun laguna oke gas. Ini mah contoh saja. So kadang da orang teh milih teh kadang mah mengabaikan Quran. Milih mantu cek bapak teh ustaz izinkan saya memilih imam untuk anak saya, tolong doakannya ustaz agar saya teh bisa memilihkan imam yang baik buat putri saya. Kusim kuring teh didoakeun mudah-mudahannya banyak bapak kenging mantu anu soleh nu tiasa janten imam. Malam minggu ayah budak lalaki datang ke imam, pertanyaan pertama dupi encep damel di mana? Kira-kira pertanyaan semacam itu kita lagi milih imam atau kita lagi milih CEO? Itu mah pertanyaan buat milih CEO atau Chief Executive Officer. Maka kita bertanya latar belakang pekerjaan. Kalau kita lagi nyari imam buat anak kita, tentu pertanyaan yang paling sederhananya itu adalah Cep, tadi maghrib sholatnya di mana? Uninga imam nasaha, rokaat kahiji imam maca suratna. Seribu hiji Pak. Kedah aya minimal jamaah katapang. Ustad kumaha abdi mah da kamari-kamari mah narosna kitu wae teu nanaon sok ayeuna robi. Pak, lamun aya calon mantu ka urang dicek Pak titah jadi imam. Yang hayu ka masjid kicepan ketua DKM, Pak ketua DKM puntennya ieu calon mantu abdi nu bade janten imam. Pamugi diupasihan waktos. Keun sina kaharep. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Eta mah ditoyor sirahna. Sia menang seayat tapi lain ayat mutasyabih. Boleh ya satu ayat tapi jangan mutasyabihat. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Allahu Akbar. Sah. Sok Ustaz Dede konsisten sih kayak gitu. Taraweh sareng Ustaz Dede. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Allahu Akbar. Rakaat kedua. Fasholli li rabbika wanhar. Allahu Akbar. Rakaat ketilu. Inna syani'aka huwal abtar. Langsung ibu-ibu teh rame. Saha bieu Ustaz Dede. Ustaz Dede nu mana? Nu karek haji kamari. Benernya balik ke haji mah jadi gagah gitu. Undang deui Pak Ketua. Sabaraha kali jadwal ngaji ini? 2, ulah 2, 30. Teu keren kumaha taraweh jam 7 beres 7 saparampat. Sok pilih imam. Saya lihat di sini banyak pemuda, ada lah, lain banyak ketang ada. Ketinggalinya pemuda mana nutos payu, mana nu masih kena mubazir. Sok aya pemuda teh kaset, Bu, soleh tapi can nikah cek sim kuring teh. Nah, ari hidup mubazir. Kuring wae anu siga kieu boga pamajikan. Sok ya.
bilih milarian jodoh simkuring gaduh murang kali istri Nabi Nazar sok ka bumi. Serius? Sok datang. Sok. Demulasian simkuring mabager sok datang. Nu ngetes lagi moal simkuring moal. Pun anak nu katilu namina Azri, ta eta nu ngetesna. Sok. Tapi mudah-mudahan hafalanana sanes al-ikhlas ana sareng al-falaq. Upami al-ikhlas ana sareng al-falaq saran simkuring ieu mah mung saran. Teu kedah karorompok simkuring. Sok angkat ka madrasah dini. KTP. Nya atuh tilu juz. Minimal atuh sajuz 30 kan radapan. Tenang, saya insya Allah jadi calon mertua nu bagus. Moal galak simkuring. Da simkuring nganukur nitip hiji pangmawakeun murang kali simkuring ka surga sakitu. Kajeun tara diajak jalan-jalan. Nu penting mah dibawa ka surga. Da ku inungna ku bapakna diikhtiaran budak ka simbageun. Sabaraha tahun Yuswa kaset? Sabaraha? 20 saya suka jemput anak. Sok ari boga kawan ieu mah kadis. Macam raju sudah. Aya bapak-bapak usan kumaha upami abdi. Brigade mana brigade? Oh, Pak. Ya. Ya, Pak. Saya nanya bapak-bapak di sini. Pak, ai saur bapak, bagja teh senang atau napi tenang? Tenang. Hah? Tenang. Bu, bagja teh senang tenang? Tenang. Nah, hanya kunaon ari eueur ngaji kieu jelema teh baler. Ari keur ngaji mah balen ka asup ustadna keur ngaji mah bener ieu teh. Da beres ieu mah simkuring ge toloh heor sakali. Balen keur kieu dijaga bupa bahagia itu tenang senang, tenang Ustaz. Kenapa tenang? Karena tidak semua kesenangan berakhir dengan ketenangan. Benar. Luar biasa. Tapi dina praktek nama orang teh kadang resep kene senang ketimbang tenang. Apal ieu teh pibahayaeun tungtungna teh, tapi terus we dilakonankeun we. Engke we hasilna teu tenang. Ya. Nah, berikutnya saya tidak akan terlalu nurut ke Ustadz Hilman ya. Ustadz Hilman masuk kieu saacan ngaji teh simkuring tadi geus ngaharewas. Ustadz cekap 7:30. Kalau ke 7:30 2 menit lagi. Moal diturun. Aja kumaha kuring we. Aing mah rugi jauh-jauh ti Cibiru ka dieu ngaji saja. Moal gas. Norek we sok dipayun teu naon atuh. Sok tinggalkeun ame ieu aya rambutan. Ieu teh geus ngobrol rambutan sabaraha kali tapi can aya nu naik kitu kumaha. Ari siremna mah ieu teh ustaz tos aya ka dieu. Allah, ulah ketang bisi nu batur. Nu batur nu jamaah ya? Nu jamaah? Oh nu jamaah piraku. Simkuring mah teresep kana rambutan nu di pasar mah teu. Nih, saya mau mengenon sesuatu yang penting ya. Dan ini mengubah sikap saya. Ini sikap saya yang baru. Saya selama ngaji 20 tahun terakhir ini, saya sangat jarang mau diajak makan oleh jamaah. Ustadz Hilman jadi saksi. Saya nggak pernah mau, jarang mau diajak makan. Sampai kemudian saya kemarin mendapatkan ilmu baru. Ya, lamun ngaji kalem. Kajen teuing sahuap 2 huap kudu daek.
Ente ya mah, jangan mengarugikan. Karena saya 20 tahun kayak gitu. Enggak, ini penting untuk saya sampaikan, terutama berbagi untuk para asatid. Saya betul-betul dikritik keras. Jadi gini, saudara guru, ya, lain ngan saukurnya hargaan jamaah. Tapi lamun di lembur aya menyediakan dahareun. Makanan-makanan itu dimasak dan dikumpulkan oleh tangan-tangan yang ikhlas. Maka kalau kamu memakannya, maka kamu akan mendapatkan keberkahan dari tangan-tangan baik orang kampung itu. Jadi timimi-timiman payun, lamun aya ngulem sok teu naon simkuring bakal kersa. Dengan catatan mun bisa mah aya sopna. Meter. Iya mana sok aya nu ceuleupeung eta mah aya jengkol segala rupa ya Allah. Jadwal ngaji teh panjang keneh. Teu usah ngabahas eta. Sekali itu. Terakhir. Ramadan itu disebut sebagai syahrut tarbiyah, bulan pendidikan. Apa yang diajarkan? Dua, tarbiyatus syukur, belajar bersyukur, dan tarbiyatus sabar, belajar bersabar. Kan kita tiap waktu diingatkan dengan ayat la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ya, syukur teh kieu. Ieu naon namina? Gelas kalau kemudian dibuka semacam ini syukur sakaroh muka. Sabab gelasna muka, air setitik dan sekecil apapun ini pasti akan masuk ke dalam gelas ini dan bisa dinikmati dengan baik. Artinya kalau hati kita terbuka dengan berbagai macam nikmat Allah, maka nikmat Allah itu akan terasa nyaman pada diri kita. Tapi kalau kita balik, kafarah, kufur. Sebesar apapun air hujan yang datang, moal nyangkrung dina gelas ieu moal ternikmati. Maka dalam hidup kita banyak menemukan orang sebetulnya bagi kita dia sudah cukup, tapi karena dia kufur, dia tetap merasa kurang. Akhirnya hidupnya diliputi dengan kelelahan. Tong capek. Ya, simkuring naros. Di sasi Ramadan, Bapak Ibu tuang sabaraha kali? Dua. Rata-rata duanya dan mulai nama jajan. Dari orang mah disebut tuang teh jeung sangu. Yeah. 2 kali makan. Pertanyaan saya, kita makan di subuh hari dan kita makan di maghrib hari. Kira-kira dengan 2 kali makan itu, tulang-tulang kita sanggup nggak menjaga tubuh kita untuk ruku dan sujud kepada Allah? Kiaten teh. Tugas kita di dunia cuma beribadah, sholat. Jadi lamun ku 2 piring cukup, atuh nanaonan urang teh mani hese capek neangan ulah. Mani hayang loba pisan. Nya teu nanaon ari kahayang mengan lamun teu kacumponan ulah sok jadi kufur. Ustad abdi mah hoyong siga itu, ya Allah tingali Ustad serang nage mani ageung. Bumi nage sani siji gaduh pila. Dasar katapang nyebut vila gitu. Pila. Upe. Hari tempe jadi tempe. Nah, udah vila gitara di cici. Lamun urang gaduh panglinggihan sabelah siki, tempat monok urang mah anger sakitu. Sawakeun urang. Loba beas anger nganukur sapiring. Paling gak ditambah setengah piring deui. Kitu sadeuna. Sadeuna mah da ustad dahar saeutik ieu loba. Paribasa ustad mah datang nganukur ngaji abdi mah ngordinasikeun cenah kita tadi. Nya bae lah pope kumaha ustad ieu mah.
Ustaz Hilman sih gak ada menyalon di Katapang kapilih. Da arapal dipilih mau lamun Ustaz Hilman nyalon. Sok nyalon dia mah. Minimal RT. Kurang dirikeun ku urang Katapang PNS Partai Nurul Sembako. Memberikan cahaya untuk Indonesia dengan 9 bahan pokok. Da masyarakat mah cukup urang masuk naon kahayang urang ka nagara kan ukur hiji cukup dahar, cukup cukup iman, tambahnya apanya cukup udut. Baca jangan orang terserah herr presiden saha menteri saha, nu penting cukup dahar. Sok dirikan PNS, ketum Ustaz Hilman, sekretaris Ustaz Dede. So, insya Allah bubar. Ya. Dan yang terakhir tarbiyatus sabr, belajar sabar. Sabar tetilu kan, sabar dina kataatan, sabar mayunan kamaksiatan, sabar mayunan musibah, eta minimal netil. Sabar dalam ketaatan engke lamun taraweh sing salabar, tong hayang buru-buru. Urang teh naik angkot kumaha supir, urang sholat berjamaah nurut ka imam kumaha imam. Tong loba kahayang. Imam panjang teuing ya Allah karak ge Malik rakaat ke-11 meuni kieu tutup. Gimana itu? Sadede. Katapang kene? Katapang. Aya kene? Tanggal sabaraha? 18. Dina masjid lah. Deui. Tong diundang deui. Teu nyahoan dalil si eta mah. Pancen Rasul ge kieu. Ai jadi imam, kudu ningali kayaan makmum. Kudu makmum ripuder ieu panjang. Ustaz Dede teh ngaleo sedikit moal dijadwal deui. Jangan ya. Jangan. Ikhlas. Sing ikhlas. Sing ikhlas. Ya, lamun imam panjang teh urang teh sok sakumaha deui tamahan. Ieu mah aya imam Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Cepalung teh. Imam eta langsung ge Allahu Akbar. Eta mah imamna epes meer, Bos. Langsung cebebet mentalna. Sing sabar. Yang kedua sabar dalam menghadapi kemaksiatan. Kalau ada yang bermaksiat sabar, berikan jalan lurus. Ya. Di sini kalau ada orang-orang ya yang pernah hidup dan pernah tahu saya di masa lalu, tentu tahu hidup saya tuh enggak, mohon maaf sekali ya, iya teh diajar bener. Kamu mah ngacaprak sih bukan? Kalau ada informasi Pak Ibu, ya apa tuh Ustaz Tatan teh 23 tahun kapok tukang, 15 tahun ka tukang teh siga kieu. Ibu teu kedah naros kasimpul, percaya. Oh nya Ustaz Tatan teh kitu. Tapi saur pun anak Pak, hidup mah right now, right here. Hidup anu ayeuna. Heg kieu ieu, lamun aya batur ngaco, ulah sok anjing si eta ngaco-ngaco teh hari urang kumaha sarua sih sabenerna anu batur teh apa tongki kontakna tong si ngorek-ngorek lamun salah ayeuna erek diajar bener alhamdulillahnya ayeuna mah eta teh bener hayu urang di baturan sangkan urang ayeuna istiqomah di jalan kebenaran. No terakhir sabar mayunan musibah ya, sing sabar aya di dieu teh damang aya nu kantos truk teh acan hoyong bisi we ya. Aya nu gula darahna tidak terkontrol, aya nu gula darahna tinggi, aya nu gaduh penyakit jantung. Oh itu tuh rencangan simkuring Bu Hajah iya. Ya Allah, teuing di haji.
sumping tengah goler saacan puncak haji. Cetek teh saha? Wah jahaya. Urang mana? Kata apa? Oh. Kata dok pariksa. Bu Haji teh kunaon? Abdi teh gaduh jantung cek simkuring teh sarua kuring ge boga. Saya mawal kabuka. Terus kumaha Bu Haji? Mohon abdi teh asa sesek. Padahal si gana teh geumpeur mayunan puncak haji. Sumping ka puncak haji. Tingawitan orang di Mina, ka Arafah, ka Muzdalifah, ka Mina, lempar jumroh, teras tawaf ifadah, sehat. Uih ka dieu sehat. Kunaon? Karena pada banyak hal yang membuat kita sehat itu ketika kita sudah ikhlas menerima penyakit itu. Betul. Ya Ustaz Dede simkuring tekanan darah tinggi. Saya ini tekanan darah tinggi. Simkuring teh darah tinggi. Saur dokter teh kieu. Patatan, kalau patatan darah tinggi nanti kemungkinan komplikasi satu stroke. Kalau pembuluh darah patatan di otak pecah. Dua, serangan jantung kalau pembuluh darah di jantung terhambat. Ketiga, ginjal. Pimaoteun simkuring. Tapi simkuring mikir-mikir deui nya. Nah, dan teu kutilu eta ge simkuring teh pasti bakal dikubur. Tapi tetap kedah dijagi. Matakna simkuring ayeuna tiap enjing-enjing mapah 30 menit. Pakai treadmill di rumah. Mapah. Ngesa ngobrol. Terus gitu teh dicek teh. Alhamdulillah ayeuna mah rada bageur tekanan darah teh. Ngawitana makan tos 105 opat per 88. Ayeuna mah tos ngawitan bageur paling luhur 130. Hanapna paling luhur 8 opat. Ari pek teh nya ditakdirkeun ku Allah urang geus kitu jauh-jauh mamot. Tapi keun bagja lah simkuring. Bahkanlah simkuring uih ti dieu maot ge teu naon. Beres simkuring teh aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Kerep we maot. Teu kedah repot, teu kedah dijajabkeun ka Cileunyi, urus ku Ustaz Dede di dieu. Manian simkuring ku jamaah. Salatan di dieu. Dikubur gerek di dieu teu naon, ari aya tanah wakaf jam simkuring. Ngan lamun geus dikubur omat tong daratang ka tempat kubur simkuring. Ustaz datang ngalap barokah montongnya cari cing saja. Ruangkeun. Ya. Nah, sabar dalam menghadapi musibah. Siga Nabi Ayub. Kenal kan Nabi Ayub? Lamun aya nyebut kenal simkuring balik tah. Terang kan Nabi Ayub? Ya, Nabi Ayub teh teu damang, Bu, Pak, teu damang. Ini terakhir ya, sebentar lagi kita pulang. Teu damang. Terus apa? Ketika usia sakitnya sudah cukup lama, sia. Sok milih anu pada kaperyogian deh. Nih, ada yang Nabi Ayub itu saking sakitnya lama, lalu kemudian istrinya meminta kepada Nabi Ayub untuk berdoa. Ngobrol nanti kieu, Bapak, ari Bapak teh Nabi sanes. Sing emut Nabi Ayub mah Pak, suami yang IQ-nya tinggi. Saya nggak tahu bapak-bapak di sini IQ-nya tinggi nggak? Kalau tinggi, aya cirina. Contoh, saur ibu teh kieu, Pak, ieu tanggal hiji sanes. Nu IQ-na tinggi langsung kieu, Mamah punten. Artos gaji teu acan ditransfer. Mun teh kitu golosor langsung eta IQ-na tinggi. Tapi lamun IQ-na jongkok, Pak, ieu teh tanggal hiji sanes, mohon apanan kamari tanggal 3 hiji, isuk tanggal 2. Siga bapak naik motor, cek ibu teh kieu, Pak, di pengkolan itu paliki kenca aya baso kaos. Nu IQ-na rendah mah kalah ka kieu nya mah eta komonya lamun amis lada enak pisan. Bari tuluy we motor teh maju. Eta teh cek pamajikan, aing salaki odom-odom teuing. Ngadangna Pak omat Pak tong barodo nya.
Lamun bojo siga kitu urang teh buru-buru ngenca eureun. Tapi ibu-ibu juga saya mohon, ini fatwa saya ke ibu-ibu, kalau suaminya kira-kira IQ-nya rendah, ibu juga jangan ngirim pesan-pesan yang nggak jelas. Kamu IQ gitu mah kedah kieu, Pak, 30 meter deui ka kenca asup meuli baso. Nabi Ayub ditaros, bapak teh Nabi sanes. Nabi Ayub diam, lalu kemudian kata istrinya, lamun bapak Nabi ngadoa atuh sangkan sehat. Nabi Ayub ngawaler 70 tahun kuring teh sehat, karak 16 tahun kuring teh geuring. 16 tahun teh karak, 16 tahun teh nembe. Oleh karena itu, kalau kita sedang diuji, sing sabar. Mudah-mudahan kesabaran itu meningkatkan derajat ketakwaan kita. Ikhwatu iman yang saya muliakan, saya kira itu yang bisa disampaikan. Hatur nuhun pisan ya. Mari kita saling mendoakan. Dan yang terakhir yang pengen saya sampaikan, tolong Ramadan ini dijaga untuk meningkatkan ketakwaan kita. Jaga diri kita, jaga umat kita, karena ada umat-umat lain yang belum tentu suka terhadap dakwah kita atau membuat strategi tertentu untuk kemudian berhadap-hadapan dengan dakwah kita. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Sok kerjasama mah, silih bantuan mah, tapi dina katakwaan sanes dina jalan kamaksiatan. Itu ya. Saya kira itu, terima kasih, mudah-mudahan bermanfaat. Ibu-ibu, tuh katawisnya namanya tadi pilih teh katawis. Iya tatan teh Bu nusiga puluhan. Saya kira itu saja, terima kasih. Sebelum ditutup seperti biasa saya ingin selfie dengan ibu dan bapak ya. Ieu teh sanes rukun umat bisa jadi sunnah. Ieu masih kuring we hoyo. Ya. Ya, Bu. Dadah tuh pada dipoto. 1 2. Ya, siapa? Kepada dia Pak. Tuh, ya membalaga. Ya mah VVIP cenah di. Ah, iya paling dia Bu. Bu. Ya, Pak. Ya Allah, ting asa di Swiss ya. Ya, kita video sekali lagi. Nah, kalau saya bilang jamaah katapang, jawabannya siap. 1 2 3. Jamaah katapang. Masya Allah, tepuk tangan semuanya. Baik, hatur nuhun, aku qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.